күбей иелерин, эйгас эбелерин улахан аймак бас көз кеде, ытык сүбеде. Сунтар олоктоого билгин жакускай коракка олорор үле тыл бетерене Мария Григорьевна Кириллинаны бүгүн агыбынагы сагын томтотчу толорунан идидик истикник агырделилер оны үтүгөн кеселерге манны кетелер. Ағабытынан Ю Шендеки Андреевичтін 64 сыл бірге олырын, сетті оғыны төретін, тапталынан ұғыттан иден, өреттерін, олық солығыр үктенлер біттерігер мақталбыт мұңырасы оқ. Беге иебет майғылақ бастыңа, тұттулақ тойғуна, оран тарбақтақ, аяр тұтар жоғырдақ сатабыллақ қайқа. Күндік ебет, өссі да жәген жәбдік әтәңе, бейгі ұртыбытығыр үйірі көті, қолыбұр бола, сүбелі, салая олырден, баға санабытын терді біткейлер, бары өтеуіні күтті, оғылыры сеннері, қос сеннері. Тапталлақ күн күбей иелерін, әбелерін, қос әбелерін, Нюрба курат бочотта олоқтоого үле бетерене, саха республикатын үйрегири тихигин бочотта бетерене, саха Азия олора аандыйду тағы пуанда стипендията, саха республикатын үйрегиритын туйгуна, Светлана Сафроновна Степанованы ағуғон саан томтойы толбу жары күнінен улаханлық долгуян туран ититик истинлік әғаддалилер уруй айхалтылларын кенеханылылар. Бағарабыт кен тұттар күнді кейбітігері чеген чебдік дұрубияны, бейгіне оғылырғын етен үйретен, сүбелен амалан, бейбіт сол бұтын бұлынар жоныңыр бұд бары үтіғын мәлде өй дүйбіт, әйеқа сүгіриен тұран мақтанабыт дейлер, істен ғаддыны күтті оғылыры сиеннері, қос сиеннері, кейіте, күтуете, нүрбаттан, мирнейттен.
күндүтүк саныр, таптыр, ытыктыр агаларын, эхелерин, усалдан улугун өлтөк нигилигин бачоттах олуктоого үлеп этерене республика сайдытыгар социальный экономический кладынын белие килбенне улетинин метал кахайыннара Иннокентий Николаевич Саввины 715 сагын толбутунан эс сүрөхтөрүттөн агарделилер бастын багасаналарын кенияка анылар. Күнде қабыт, ән үті субыстақтық Лен Хопхоска механизатордан, ғырхан үләттен толлы баққа, ты қайыстуатығыр үркемне сүйі ететігір, бағынай қайыстуа салаятшытынан үлелен, бегіні иден ағатан, үйереттерін атақпытығыр тұрор бұтың. Сағымаққа, добаққа, арас тағымнақ көректерге, негелегін чейін әлбақты көміске біккен, әлбақ ақсаннақ грамоталарың, мәтәлілерің тоғылулар. Кен қолку, чейіней, үтеу майғың, жонғы сергеға сытыры сымнаға сығының бияқа үтеу қолы бұр болалар. Бағарабы тәйіқа чеген тұруғы, кетімген ұқтыбаққа оғыларың, сенлерің тапталарға рұғыттанан ұғынны қаларырғыр. Бігі тұспытығыр қамнен, ұлықтақ сөбен аман, атақ саны соқ көмен еген мақталбытын тердебет. Сыластық қуғабыт, сырылатшы, сылығыбіттен, іс сүріқтен әтелілер оғылары, сенлері, кейді онына күтуеттірі. Тапталлақ күнді кейлерігер, кергенігер, ағаларығар, әхелерігер, Игор Афанасьевич Едірхинскайға сәттуын саң толбұт кәребелі күнінен әғірді әйіғағын әгілгетін үйерен тұран әтелілер. Жоңғыр доғыттырғыр ұлықта қыра сыра саналарғын, ұлыққы, үті көрілерген, үйері көте ұтары ұнасы жергіттен үйере біт. Ән тағарыла құлығынан семей майғығынан, әлеккей сығынғынан кен тұтта біт, олыз астыны біт. Әдерді әйіғіз дұғағынан, сайғыз санағынан, сұрғылақ сүбеғінен, оғылырың сиенлерің істің мечәрігер, чүгаз жоның сыла сығыныгар кустарын, чеген дұрубияны, үгіз үйрүйіні бағарабыдден, үтіні түстілер, кергені оғылыры сиенлері. Алас бар дием мен, ағабын саната, арыма тит мағы, куғамын ос күйдум, жанчығым күл күрдук, күкер битті болар, мен кыра оғолу, кенене соқты. Мен ағам оттығу тоғын суығыға күн бүгін сүрәғи миттәрі тардыға қараңа да күнге сандарар соға мұнарғын аққа ғылық бөлсір Сары бақтыр мұнарар, күннер бір сана бар, мен ағам тылара. Иілер құрудықтар, сүйбәте амата, құтылар құлдақпа, амарақ саната, дұғабын осқұта. Ағам оттығу тоғын суығында күн бүгін сүрәғи миттәрі тардыға қараңа да түнге сандарар соға мұна
Ытык көлүгер олорор билегин да маан калаттаг аанялар кеккелеригер үлэтин камнаһын үйүгер сылжар Марина Николаевна Захаровага сеттон жон сагынан истиң сылас ийинин куугар эгерделерин ыгыталлар. Марина Николаевна сыллары аксыбат сыралаг үлэтэ Российская Федерация онна Сахар Республикатын дробиятын карыстабылын туйгуна аттарынан Российская Федерация Дорубия Карыстабылын Министерствебетин бочоттах грамотатынан онна таттыл угугар Дорубия Карыстабылын сайдытыгар кылатын иген анал беленен белетен метиттен беги диринник астыны үйрәбит киен туттабыт. Жоңғы сәргеғі, бары аймақтырғар сәргеғ, істің чуға саналағ, борыстой саяға сығыннағ әжейбет марынға. Тәппет атаққын кубылып баққа, орты дойду жолуа ғолуғыр, бәйін күрдің ұра саналағ үтчаққынан тәния тұрден, әс сүрәқтен тұғ бар-бары үчігейі керені анырлар. Балта Екатерина, Сурджа Николай, Кейта Люба, оғылыры сенлері сыған аймақтыра. Hey.
Gün keriyete kündük ihillerin, kün kübey iyelerin, istin ihire xebelerin, eciyderin, Sıxır Üspülüketin ütüle uçutala, Rasiye Prezidiyenin yürek tehenge granın, iki tügüllek kahayına, iki tınçek kısılla kağıtıllı ütür Üspülüketeğe, sıl bastın uçutala kürek kıyılağa, Rasiyatağı kürek diplomana, Svetlana Romanovna Ivanovanı, Settuğun sahınan, Amarak ağaların taptallah ehelerin ıtıktır ubaydların RSFSR Nurotun yüreğiliğitun tuyguna iki tığınçı sıl bastın direktörü ana lat kahayına Anatoly Nikolayevich Ivanovu Settun Besahın tulbut übülüğünen Svetlana Romanovna onna Anatoly Nikolayevich Ivanovtarı ğıl bulan olur buttara Behen sılınan kıhıl kömüs sıbaybalarından iti-itik istinlik eğaddeliler taptal maktal yeyleğe tılların terdeller. Kündü jommutugar kil maskuddu kıtanak durubiyanı, sübe ama küs köme bulan, össe dağına uhunluk behegini kıtarı oluq yürütün jolun tenge üllesten, ğılcere bilinmekke bilinigi kurduk sergehtik olurgutugar bağırabıd. Çugaz jongut sıla sığanlara jon serge ıtıkta bula ehegini melce arıllatın, küyüz kütüger küyüz eptin. İyeksitlerge tenerdehe ayıhıtlarge targıstaha arağatçılığı sırıttınlar. Behege ehegini olus küyüzke taptığı diyen, üyeren dolguyan turan eteller uallara, kiyitlere, siyenlere, barı aymaktara. Yerek kökü denge
dek sanıgar sistem mi? Убастывыллах убайдарын Момо районун Кону селениятин олоктоого Александр Николаевич Карякине күн сирин көрөн 6-15 саахын томтойу толбучору күнүнөн истиңник агардалиллер онна букурду кетеллер. Өрсылларга район культуратын сайдытыгар үлелен, Сахар Республикетин культуратын өтүүлөк үлехите, гражданский келбен, Момо районун бычоттах олоктоого, онтун да атын үрдүк наградалары ылан, сыралак үлең сыналанмытынан биге кийин туттабыт. Багарабыт эйеке сахал маахын курдык таанык даробияны, тус олоккор жолу соргону. Санаабытын сатанан, толкуйдаабытын тобуллан, багарбыт багасанан барыта толуктун. Дом ден алгыз бахын сыйлыллар бараттара Артем Анани жекергеттере, уна Джакускайтан, Моматтан, Маяттан бары аймактара. Күндүттен күндү ийелерин, эбелерин, Российская Федерация уна Сагыр Республикатын дурубе карыстыулун туйгуна, Тойбохой нэхилигин бочотта олохтоого Маргарита Дмитриевна Габышеваны, алтун бес саганан истиңник эгадделен, күн сирин бары керетин, үтүөтүн сырдыгын аныллар. Оолоргун бүйбейден, ийтен, үйеретен атактыргар турурбут үтүөгар сиргет ие сүгүриебет, мактал бастыгын этебет. Билигин сиендерин, кос сиендерин, эн сыла сыйынгар угуттанан, эн тапталгар далбарданан улааталлар. Үтөөсү бэгэн амагын, олоққа үйретийгин, барыбытын түмер жоғыргун, угуер күйскүн сыйналыйбыт. Барыбыт сетихийте, үйрүйте, эн олоққын уата турдуннар. Мындыр кескиллэг сүбэн аман уруна аймагы бир санаага түмен олоққа жулурдаг сетихилэг боларга куру күйрете турдун. Күн тәңе ие бетигер, эбе бетигер, кытаанак дурубияны, көхтөк туруптак, этеңе сыджаргар багарабыт диен, керени керехелиллер, кергене оғолоро сиеннере. Çeviri ve Altyazı M.K.
İstinlik taptır gündüdük sanır kergenin, iyelerin, ebelerin, Saxa Respublikadın veterinerini suluspatın, onu tene tığa istibatın tuyguna, Большой ветеринарный крест Беле Кахайката Лариса Николаевна Неустроеваны өрөгөйдөх бүлөйүнен эс сүрәхтән әгәрделиллер бары керене аныллар. Чегин чебдик бол әйәгәс кехебет. Жоллоқ олоқтон, комойор дейіні білеме, ұрысынан ұқсалыған толлын, барыта табылын, бар болын дейілдер, әйірек тапталықытта кергені Игорь Алексеевич, оғылыры Майя Дима, онна Сиене Андрюша. Күндіттен күндік әйілерігер, күн күбей иелерігер ортақылыма қуратығар олырыр, Яна Игоровна Бандироваға, Биен бес саан тулбут юрюле хубирюйнен истинге гадделерин тиедделлер. Тапталлах ебетигер жоғын дурубияны үліғар үддіктен үрдік ситихилері үгіз юрюле түгеннері бағарабыд. Бейгі тұспудығар ұғарабад кығамнен өрі долгуюн истин тапталын ехен мақталбыд мұңыра суоқ. Күнді ебет, санабытын сатаннын толгуйдабытын туолын, туппутын тубустын. Олыс күйіске таптығы, сырылатчы сыллығы дейлер, ерек әғірдені бары үтені күтті, оғылыры кейті күтіеттері сендіріп.